кажуть, двічі в одну річку не увійдеш. Але цей вислів точно не стосується дівчат з гурту Phantom X. Дві прекрасні представниці слабкої статі Поліна Крупчак та Наталя Рудкіна знову увірвалися до шоу-бізнесових просторів з новим хітом, кліпом та гучною презентацією власного камбеку. Ексклюзивно для телеканалу Music Box співачки розповіли про назву свого колективу. В клипе, да, мы использовали идею неких двух молодых людей, которые постоянно исчезают, то появляются, и до конца непонятно, вместе мы с ними или мы их ищем, найдем мы их. Мы вообще с Наташей постоянно смеемся, то есть мы как фантомы с ней, то здесь, то там, то есть мы так появились, исчезли, как Золушки на балу, 12 часов нас там уже нет. Директор артисток Анна Лобарєва розповіла про творчу нішу, яку обов'язково штурмом займуть виконавиці. Я думаю, что ниша, в которую попадут девушки, она абсолютно свободна, потому что у нас очень много молодых коллективов разного направления музыки, но вот молодых, красивых, но с опытом уже давно не было. Вот это именно этот вариант. Репертуар не такой большой. Я знаю, что они находятся в поиске себя, они готовы к сотрудничеству с разными авторами, диджеями. Знаю одно, что все должно быть о любви к мужчине, к женщине, и женщине к мужчине. Колись співачки вже наважувалися підкорити музичний Олімп. Проте життя вносило свої корективи. А от зараз усі зірки зійшлися, і артистки почали новий творчий шлях з піснею «Больше» від самого Дімы Монатіка. Поліна заінтересувалася творчеством Дмитрія, він їй дуже подобався, вона просто взяла і позвонила его директору и попросила написать какую-то песню. А Дмитрий говорил о том, что он не пишет просто так песни в плане того, что если на него не сходит какое-то творчество. Но пообщавшись с Полиной и узнав о ее судьбе, о ее пробах в шоу-бизнесе, ему это все очень понравилось, и он специально для нее написал песню. Да. Да, и не потому, что это было как-то заранее запланировано. Нет, это просто вот только потому, что нравится очень творчество Димы. И я почему-то чуть-чуть в нем увидела себя. На власний творчий вечір Поліна та Наталя буквально вийшли з води, точніше, з яхти, під спалах фотокамер та облески гостей. До речі, на свято завітали представники медіаіндустрії та друзі артисток, які з нетерпінням чекали прем'єру відеороботи. Авторитетна думка колег по цеху не примусила довго чекати. Реліз кліпу «Больше» став родзинкою вечора, який продовжив спеціальний гість – співак Сергій Ашихмін, екс-вокаліст популярного поп-гурту «Інь-Янь». Ви знаєте, я достатньо довго був в групі «Інь-Янь», я думаю, що я вже созрів к сольному плаванию, поэтому, наверное, под конец уже перед уходом, но было какое-то, у меня всегда есть волнение, даже когда я выхожу на сцену. Сегодня я в гостях у девчонок на презентации, исполню все свои новые треки, оцените, послушайте. Я познакомилась с девушками раньше, чем все другие, потому что именно на нашей радиостанции «Европа Плюс» была эксклюзивная премьера «Больше». Поэтому я уже слышала песню, а в отличие от многих других, я уже видела девушек. И как коллега по музыкальному цеху, я, конечно же, могу сложить первое мнение, а потом, возможно, описать его в социальных сетях. Пожалуй, что Дима Монатік є богом музыки, текстов и танцев. Вот. Тому я думаю, що все те, що робить Діма, воно приречено на успіх. Тому що ця пісня теж приречена на успіх, я в цьому впевнений. І я бажаю дівчатам цього, вони цього заслуговують, вони дуже сильно переживають. Телеканал Music Box приєднується до привітань гурту Phantom X. Бажаємо, щоб музика артистів знайшла свого слухача на українській сцені.